háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 9 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Ruáinggar ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí añárar Ruáingga iín Allaye hotókkal foijjonto ocántir mazé raké, yián Allaye bade ar kiyé nozané. Ruáingga zati ze ze decór mazé asé, e decór mazé ekkada ekkada mosola loiyóre fottí ekkán decór mazé ocántir mazé. Aijja kessú ocántir hotá hoiyúm de, Bangladecór kemor mazé giyói de raittiya uggúa beçaye beçiré óite fua duwálor cóñt zogorá diyóre, e femili manúic zogorá diyóre dá giyé goi. Yián kessú hotá hoiyúm yián loi, ar héndilla Malaysiar mazé zenín añárar refuji así, iínoré Malaysiar hókumotor torfóttu ar pablik loi miyaiyóre kessú ham gorér hoódde yiánor babote hotá hoiyúm de, manúic ókkolóre bára gor noder, górottu niyala de féledde, héndilla ekkada kúb ocántir hóbor. Ar héndilla zenín añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor zobinor mazé ehón añárar hókolla larái gorédde, iínor hotá loiyóre héndilla añárar kessú murubbi namor burá manúic ókkolé bicí thanathani gorédde dahá zar. Iínoré kessú hotá juab diyúm. Acá gorír fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Bangladecór kemor mazé ze mosolagán óiye, giyói de raittiya 1ta 20 minitor mazé uggúa maincé nizor beçiré óite nizor duwá fualor cóñt zogorá de félaiyé, tiní zonoré. Zogorá di bade beddá aiyé goi, dóri no fare. Manúic cúa Boli Bazaror gerek kalir bóle, ók híte hon zagar, híte hon decór, iín honó saá no forer, kemor mazé, kem sóor bóle, kem sóor 10 lombor far bóle, yiánor manúic. Toi aijja homot hom gorí óile 10 zon, 12 zon maincé bái endi añár hañsé reportán diyé, héçe ek ek zonor report ek ek dhoilla. Ek zonor foóila cúrur report óilde, bái ibár bou zennó mari félaiyé, ennó uggúa hóraf maiyafua accíl, ibáye ar uggúa fua loiyóre hórafi goittó de yián bordac gorí no fariyóre, yiánor zala tará boncóthiyare zogorá diyé de beçaiye, endilla ekkada report, bec issá endilla report. Ar kessú bái endittu fúnilam de, bái ibáye de asé ze mari félaiyóre dáiye goi beça, yó uggúaye de asé gim kélaito, gim hoité zennó bet kéla hoó, mobailor mazé thiañ hárhari kéla de, ibá kélaito. Kélar mazé dóngco ói giyé goi, beçir cúna cáin uddá fúrai féler, baade yó beçiré zulúm gorónor zoriya beçiye ulda-fulda goijjé, beçiye las kessú thiañ foicá cúna cáni asé de óibo, iín no de mottón mari félaiyé, endilla uggúa report asé. Kintu report añárar hañsé ze zendilla dibo douk, añára de asé kintu basí hotáre loi. Tóile añára basí ki loiyum de héen hoilé, bái, ibáye gim kélaito, zuwa kélaito ba nicá háito, zendilla hórafi goríbo gorók, beçiye cúna no de de, yiánor dara beçiré mari félaidde óile, manúic ibáye fua kiyá mailló, bái, yián ekkána gorí babi saá foribó. Manúic ibáye thiañ beçiye cúna no der héen goi zodi ke beçi mari félaidde óile, ar beça ibáye fua, nizor fuain diní zokká mari félailo. Toi yiánottún añára basí onorá loónaiya. Report ze zendilla diyé héndilla onorár muúntu tulí dóijji. Kintu onorá basí ziyánolla goríbo gorók, duniyar kanunor mazé, insániyotor loor mazé, endilla uggúa femiliré mari félon héen hoilé dhoóñr, dhoóñr, dhoóñr oforad goijjé, dhoóñr hosúri goijjé. Eén óile manúic ibáre kanuni sáza doón saá. Ze honó insáne Ruáingga otóba Bangladecótta ók, Indhiya ók, ze honókkiye zodi ke bái ibáre lot faiyé dé óile, dóri kanuni ekcán lo, kanunor átor mazé gosái do. Kiyólla héen hoilé kuñur uggúa fool óile dhác gorí guli mari mari féla foré, noóile íba 10 zon manúic luksán goré. Manúic ibáye nizor femilir tin zon manúic zettót mari félai faijjé, aró 10 zon maitto óddon, honó forba sinta ódda nogoríbo. En óile endilla manúic baár kúle tákonottún aró tará góror bútore, ziyólor bútore tákon nan behétor. Hás gorí furá duniyar mazé zedún añár abas buzódde insán zati asó, onoráre e rikuwes goillám, bái bóuare dóri zaga borabor foóñsai dibolla aros goillám. Acá gorír onorá Bangladecór kemor hálotor babote yián buzí faijjó. Tóile yehón aiyí Malaysiar mazé zeddín añárar refuji ókkol asé, 1,27,000 refuji rejistri gorá asé Malaysiar mazé. Inor hálot hondilla ódde híyan, añára Malaysiar mazé así de héçe óddon beci se nozané. Ze tarár uore zulúm nofoóñse, tará nozané. Ehón Malaysiar mazé zeddín añárar Ruáingga ókkol asé, beci ocántir mazé asé, manúice uggúa hosara ziníc dekíle zendilla gorí gaáre fírai duróttu zagói, ehón añárar Ruáingga zati ediyar koumolla buli ekkán héndilla ziníc boni giyói, hosara ziníc boni giyói. Tóile añára yóntu kessúdin age héndilla añárar midiya bá endiyó endilla hoóilde asé, añáráre zetékkal foijjonto e decór hókumote kessú nohó, pablike zendilla hoibó hoókgói, añára yiánoré forba nogoijjúm, nizam mare tákiyum, endilla kessú añárar bái endé information ókkol dil, koumoré buzáil. Hotá yiánottún ehón añáttún onoráre hoitó mone hoódde, hókumote kessú gorí nofaré, dec yiánor mazé hókumotor kessú nái. Hókumotor kessú nái hoité, añára zeddín bára goillói tákir, iíno hókumotor noó, iíno pablikor. Zeddín añára duandarattú kini háir, iíno hókumotor noó, iíno pablikor. Hókumote thes lodde yián fisé aiyédde, besedde hone yián saá foribó. Ehón Malaysiar mazé ek lombor foóila paáçor mazé giyói de haliyar bídiyor mazé onorá deikkó de social mediar mazé aññí de nodahái. Iín nodaháibar mana hísabe aññí nize nodahái. E Kolomboror kessú kessú zagattún añárar 400or uore femili ókkol niyala de félaiyé, begór betor besáhara gorí félaiyé Ruáingga zatire. Manúic iín hoçé giyé, yián fisé hoóir. Híyar 2 din age 10wá, 11wá femilire óde óde Kolomboror ekkán zagattún niyala de félaiyé. Híyottún hoddin age arekkán zagattún hodún manúic niyala de félaiyé. Górottún bára golla félai eri de félaiyé de. Tóile añáráttu buzá foribó de zaga hín ki hókumotor náki pablikor? Pablikor, pablike ziyán mone hoó yián gorí fare. Tóile e 10 zon, 10, 11 femili zeddín niyala dil, etará uggúa añárar kessú murubbi ókkol loiyóre biyasana goríyóre manúic híin de asé, UN or muúntu giíl. UN or muúntu zaiyóre hotágun buzáiye. Haré? Reélare. Reéla hoité hodún geit soi asé de uá etaráre. E Ruáingga 11wá femilir manúic zai UN or muúntu zaiyóre hotágan rikuwes goijjé de, honó kiyé forba ódda nógoré. Hotá yiánoré tará hédur nódda, nófonoman gorí giyé goi. Toi baade yala barbar, barbar niyala diyat asé, héndilla giyó de haliya yó 400or uore femili górottú niyala diyé, iín de asé rasta rasta ói giyé goi. 400 femili hoódde hín hom noó Ruáingga zati ókkol. Ó añár murubbi ókkol Ruáingga zati. 400 femili rasta rasta niyala diyé, engole femilir mazé mothé sair zon, sair zon dóille óddon 1200 manúic. Iín hoçé tákibo? E decór pablike zodi ke nosaádde óile Ruáinggare, eçé tákon nan beci muckil. Toi duandara besedde, duandara yó e decíttaren koilam de uá. Duanor mazé ehón kessú kessú ziníc Ruáinggare nobeser. Onorá Malaysiar mazé asó de, onorá to zano. Oinno decót baár kúla asó de, iínoré buzái diya. Malaysiar mazé endilla kessú ziníc asé, Ruáinggare nobesé. Import héng hoilé bedecóttu ziín aiyé, iín bede de. Soil fatór don. Eddúr hoilé onorá buzí faror. Soil Malaysiattú uçé de hín Ruáinggalla noó, hín Molailla héng hoi, hín e decítte hár. Bedecíttare uggúa e decót soil asé de íbare háite noder, import zennú asé, ennúare dedde. En óile añára Ruáingga Malaysiar mazé ziín así, onorá thárodde añára bicí cántir mazé así, zetará Bangladecór kemor mazé asó, hétararé hoiddé. Cúndor gorí takid gorí soó. Edún murhai kiyólla onoráre buzár héen hoilé, aññí giyói de haliyar refothor mazé uddú añáre uggúa báiye refot dedde héçe, Bangladecór keémottún aijjó manúic toiyar ór Malaysia zaibólla héen hoór. Ocántir hotágun ar haré buzáiyum héen koi, onorár muúntu endilla gorí hoóiyoré diloré cánti gorí dé bazi ól. E Malaysiar mazé añára endilla ocántir mazé motor saikellán solaiyorí hamot zai nofarír, hamor kam bad de félo. Motor saikellán solai duanor mazé bazar goitté zai nofarídde. Aziya añára héndilla thaimor mazé tuáñra Bangladecór keémottú Malaysiar mazé ki hoóiyoré aiyódde yián ekkána gorí añáre buzái faitá tuáñra? Ó añár murubbi ókkol, Ruáingga zati ókkol, añáre e hotágan tuáñra buzái faróne soó. Tuáñra tó fottí din zanor Malaysiar mazé añára Ruáinggar hálot hondilla solédde. 2019 baade lóti ziyónottú manúic eri nodé. Dóri ziyól golai aijjé, iín neelibár honó hóbor uddúa nái. Endilla ocántir mazé ziyólor mazé e bosóra, mani, e háñt mac ibár bútore, 2026or háñt mac iínor bútore 13 zon mora niyalaiyé Ruáingga keémottún. Malaysia ziyól hána ari ódde keém hon goilé híyan ekkán ziyól. Añára Ruáingga ziín Bangladecót asó, onoráre keém hon goilé híyan ekkán alada zaga tháriba noó, ódde ekkán ziyól ódde eçé keém hoóde hín. Tóile eçé keémor mazé e bosóror só háñt macor bútore 13 zon manúic mora niyalaiyóre dofon gora foijjé ziyól hánattún. Aró héndilla cótor uore manúic añtur asé muthé. Añára Ruáingga keémor mazé añtur ói zargói dóra haddé hín. Ar baár kula asé dé hínoré gór bará noder. Duan bazaror mazé gom jiníc zenín edecítte fosón goré dé jiníc asé, iín bedecíttare nobeser. Toó bazi ól, tuáñra Malaysia aibólla dórforai mori zoór kiyólla héen hoilé añára kessú buzí nofarír. Aró kessú kessú bái endé hoóde bóle tuáñra Malaysia kiyólla zoódde héen hoilé Malaysia ki zindigi bosór úrsul táibo né ki, ekkána gorí úrsul ói zedé hín nalé zaibo héen hoódde. Aññí Bangladecór keémor mazé zedún añár Ruáingga zati cóñçottún burá foijjonto zedún asó, onoráre aññí bicí azzur gorí rikuwes gorídde. Ó bazi ól, mehérbani gorí onorár fuain, onorá Malaysia aibólla namodda nodóijjo. Namodda nodóijjo. Malaysiar mazé aró muúmikká 100 bosór foijjonto cámadán noóibo ze fétana Malaysiar mazé pablike Ruáinggalla hoi tuillé. Ruáinggaye zodi ke ekzone ekkada ekkada mosóid modorosa bañdí bañdíri fuñza gorér Allaré héen hoilé uddún, Malaysiar pablikottún añárálla bóli hosara goillé dé yián tarár dilottún nonilibó. Eén óile añára Malaysiar mazé mosala ekkada óiye hín cámadán ói zaiboi, añára zaiyéne óizigói né héen koi mehérbani gorí nuwái faillé behétor óibo. Ar furá duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati añár abas fúnodde asó, onorá fottí ekzone Malaysiar mazé asé dé Ruáingga híinolla dua goríba. Iínor hálot bicí nazuk, héen hoilé bicí nazuk, góttun neeli duar kúlite uddún dholla dé endilla ói giyégói. Hókumotor noó dhor, saiyó háli pablikor dhor. Pablike dekíle hóraf lagedde. Uggúa maiyafua dhattha hána giyé bíçi bíçi gorí tulí de félaiye. Uggúa manúic bazar goittó giyé bíçi bíçi gorí tulí de félaiye. Uggúa manúic basot uiththé eçé yó bíçi bíçi gorí de félaiye. Eçé tomacá iín soledde. Kúb ocánti lager. Iín añárar nosíbor mazé accíl dé héen koi añáráttu diloré buz de féla forer. Kiyá? Añárar zinnín furbo furuc Bangla hotár mazé hoóde añárar furan furan manúic ókkol asé, murubbi ókkol, etarár dara aziya añára e duk iín faidde, e ocánti iín faidde. Añára aziya añár Ruáingga zatilla zendilla gorí ohónor jenerecon ókkole báfer, endilla zodi ki añárar giyói de thaimottún 10% báfito uddún, aziya añára oinno decór maincór centar boniyóri, hósara boniyóri, dur dur sese boni añárattún táka nofoittó. Eén óile yián añárar nosíbor mazé añára loiyí dé, añárar nosíbor mazé accíl dé noó. Tóile añárattú giyói de íinoré félai. Zendilla ehón tuáñra keémottún ei Julai mac fúrai zailoi, hóde añára aiyédde macor mazé uçíbolla manúic dola gorídde. Eén hoói zeénni manúic dola ór. Añára Ruáinggattún o hotágan báfon honíkiyé, añára ze manúiccún doriyat dhufi moijjí, ar ziyólot táikki, ar Bormár hókumote mari félaiyé, Mog bagiye mari félaiyé. Ei manúic iín mili zodi ke Arkanor mazé larái gorí manúic ín óde óde moittám buli, cóhid óitam buli. Zendilla ya jahannare finnare mora mojji, héndilla sóiyi zagar mazé moittam buli. Añára Ruáingga etodin foijjonto kemot táa no foitto, añára azazi loi añárar decór mazé añára zaigói faittam. Eén óile añárattú yala híyan báfa foribó, giyói de hín giyói. Ya mumkin thaimor mazé aññí zai doriyat dhufi morattún aró Arkanor mazé uggúa mok mari aññí moijjúm boi. Yián zodi ke báfa de óile, incáallah, añárar Arkan añára faiyúm, añára hámaka añárar decór mazé zai ekdin añára bosóti gorí faijjúm. Hás gorí e hotágan hoiyóre aññí hóbor yiánoré yó kiliyar gorí di. Ehón aññí kissú hotá Ruáingga zatir bútottu añárar kissú murubbi ókkole, burá maincé fétna toiyar gorér de hín hoói. Aññí giyói de haliya yó hoiyí. Yíantu dui sair dinot de kúb cúndor Arkanor hóbor, zinnín añárar ARSAr báiyain asé, Arkanor bútore larái gorér de hín bicí cúndor hóbor. Onoráre fottí din hoóir. Giyói de macór 30 tarikóttu cúru gorí gorí aziya 10 din foijjonto tará zirar nái. Tará zirar nái hoité tarár gom gom dhoóñr dhoóñr komandar ókkol loi añára zugazug gorí hotá hoi no fari de, endilla zirar nái, tará añárar loi hotá hoibolla hé dui cómot de taráttu nái. Tarár information añáttu loibolla hé dui cómot nái. Zetúnot fa hétunor mazé barí gorí di faille dil, no di faille nái, endilla ói giyé goi. Tóile étara etodin foijjonto ki goijjé de, añárar ARSA 2012 ttu cúru gorí 2016 mazé tará mara cúru goijjé, 2017 aziya 2026 foijjonto tará marat asé. Tará marat de hondilla, tará honó lattár mazé larái gorom héngoi macthiya larái gorédde héndilla no, tará mace, ek mace, ek sáttaye, atikká uggúa guraguri maijjé, zeén niki añára Arkanor mazé así, enkói tará sábot dahái de. ARSA hoó de hín endilla noó de, tuáñra Bangladecór kemor mazé zeéndin añára Ruáingga zatiye racón hoór, onorá e macót faiyó, e macór mazé hái felaiyó, aiyédde macór mazé nofailé ki goijjúm de híyan honíkka sinta nogoró. Añárattú Ruáingga zatittú buzá foittó de, e macór gún añára dui macór mazé hái, ar ek macór gún añára decólla zoma gorí, decólla ham gorí. Tuáñra pafilike nobáfile yó, zeéndin añárar ARSAr báiyain asé, etará hín báfe. Etaráre furá Ruáingga zatiye decór kune kune onno onno decóttu modot goijjé de, iín tará thiañ loi sanna gorí muthá háiyoré thathit ági félaiye, rasta rasta fare fare áigge de no. Etará háiyo mazé mazé larái goijjé, ar kessú kessú zoma gorí tará malfottor ókkol zoma goijjé de. Zoma gorí, alhamdulillah, yíantu dui mac age lóti añárar hañsé ekkán report hámic kom asé de. Añára muúmikká endilla uggúa larái goijjóm, larái íba fóta noóibo, zetákkal foijjonto añára Mogóre salendar, Mogóre hóñçai nofarí. Hotá yiánoré añára dui tin mac age lóti añárar hañsé report ín aitó. Alhamdulillah, giyói de macór Junor héndilla 30 tarikóttu cúru gorí aziya 9 tarík foijjonto, Julai 9 tarík foijjonto Arkanor mazé larái gorát asé. Tóile zettór mazé lamba larái gorédde, añárar kessú munafek, munafek ki hoitám? Burá manúic hodún naiya, WhatsAppor kuna sibi dóri sibi dóri lamba lamba hotá hoó diya, etará hoódde, hoóde ARSA Bormar hókumot loi uggúa giyói. ARSA hoóde Bormar hókumot loi uggúa giyói goi, hoóde añára Ruáinggare tará hondilla gorí decór mazé loi zaibó. Ekkán ekkán onoráre buzái aññí. Foóila cúrur mazé hoiyúm de, há, ARSA Bormar hókumot loi uggúa óile tuáñr gunári ki? Ar tuáñttú ARSAre deéte mone hoór, tuñí ARSAre 2016ttú 2026 foijjonto hothíya modot goijjó, houwa hátiyar diyó, hozonor bát diyó. Tuáñra de dhoóñr dhoóñr gal gorór, WhatsAppor kuna sibi dóri sibi dóri. Buzá foribó de, ARSAye dec loibó hoór, dec loito hoór eri aññí ARSAr hozonollá modot goijjí. Aññí ARSAlla átiyar houwá diyí. Aññí ARSAre hoótto bát hábaiyí. Aññí híyan báfi saiyí né, hoóde ARSAye dec nolor. Uggúa manúicottún uggúa manúic loi sola foribó né? Tuáñra hoói faitté, te tuáñra thiañ nodibá, tuáñra bát nodibá, tuáñra hotár modot nogoríba, dhoóñr dhoóñr gal goríba, hoóde yala militeri loi uggúa giyé hoóde. Foóila cúrur sual óilde, militeri loi uggúa óile tuáñr gunári ki? Dui lombor mazé óilde, añára foóila cúrut Arkanottún átiyar doijjé de Arkan Rohingya Salvation Armye kiyólla? Añárar hók añára wabes lobolla ze añárar hók lefélaiyé, taré maijjé de. Foóila cúrur mazé 2012 mazé zettór mazé añárar kessú jomatala ókkolóre tará Bormár hókumote noóiya elzam diyoré mari félaiyé. Fore zaiyóre añára Ruáingga fuain seti uçíyoré 2012 mazé uggúa tonzim baindé Al Ekin hoiyóre. Baade abar aiyóre endilla 2016 mazé ze dur faijjé hé dur loi kessú manúic dol ói tará uggúa hámela cúru gorí diyé. Maijjé dé hoçé, zenná Mondu tana cók asé, tana cókor mazé. Tana cók mani ekkán Mondu tounor hoillar mazé maijjé diya. Toi añára mara haré loi cúru goijjí dé, Bormár hókumotoré loi. Toi añára zodi ki aziya tará loi uggúa ói giyé hoilé Bormár hókumot tuáñrar dóil begairot bóli zone ki, añára taráre maijjí, tará añáráre no maittó. Tóile hé thaimor mazé añára amoto 2017 mazé aiyóre yó añára óde óde Bormár hókumotoré etek goijjí. Bar bar ehón Bormár hókumote SAJM mazé bisar solle dé, héçe ki hoiyé dé? Zennúa Ruáinggar torfóttu hátiyar doijjé dé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army asé, etará añáráre 33 hámela goijjé. Ín añár fáça galor hotá no, tuáñr fáça galor hotá no. Hon hoiyé dé, Bormár hókumote hoiyé dé. ARSA ye añáráre 2016 baade lóti 33 hámela goijjé, bodda bodda hoóde guragún bad dilam en hoiyé. Hoçé hoiyé dé SAJM mazé. Ín ARSA re uggúa hóraf thórabolla hoil diya. Ók, ARSA ye zodi ki Bormár hókumotoré 33 hámela goijjé dé óile, añára tarár loi uggúa óiye dé tuáñra hondilla gorí buzór? Yá ekkán. Baade añárar Abu Ammar sábe ekkán hotá hoitó. Arkanor mazé, Arkan hoóde yían Ruáingga zatir, Arkan añárar hók, añár hók zar átor mazé asé, añára taré mariyúm dé. Añára 2018, 2019, 2020, 2021. E 4 bosór ínor mazé Mogoré honó hámela goijjílam dé fúinno né? Ruáingga zati ókkol, añára honó uggúa Mogoré, honó uggúa Mog bagiré, honó uggúa terrorist oré añára maijjí dé asé né? Zennúa ARSA asé hétara no mari. Añárattú maribár target no accíl. Mog bagi zennúa Mog zati asé, tará yó Bormár hókumottú hók saádde, añára yó taráttun hók saádde. Eén óile añára kiyólla mariyúm? No maijjúm. Ze tarikor mazé 2022 baade kessú thounoré Mog bagiye átot gorí faijjé, asté gorí militari loi beimani gorí félaiye. Beimani gorí baade añára Ruáingga zatiré yó tará zulúm gorá cúru goijjé. Foóila gulam hísabe estemal goijjé, abar 2024 mazé aiyóre am báfe zulúm goijjé, ek motor mazé jenosaid gorí félaiye. Tóile añára Abu Ammar ki hoiyé? Yá añárattú tuáñráre target gorá forer, añárattú tuáñráre mara forer. Foóila añára tuáñráre no mari dé, tuáñra hók sar, añára hók sar, uçá aijjé dé. Yá tuáñra añárar pablik ore zulúm goré zettót, añárattú tuáñráre mara forer. Tóile yá añárattún militari loi uggúa uggúa, ar dec loi uggúa uggúa, zar loi mone hoó tar loi uggúa uggúa, añárattú mara foredde haré, Arkan zar átor mazé asé taré, Ruáingga zatiré ze zulúm goré taré, añárar hók ze no der taré mara foredde. Eén óile añárar ehón mul target óilde Mog bagi terrorist asé dé tará. Zedin Bormár hókumotor kobzar mazé Arkan abar zaiyóre añára Ruáinggar hók no dibó, Ruáinggar zulúm goríbo, hédin añára óde óde nizam mani no táikkúm, añára óde Bormár hókumotor mara cúru goijjúm. Buzí faijjó né báiyain, murubbi ókkol? Social media mazé gal sal no goijjó, militari loi uggúa uggúa, duniyar politik ore kessú buzó, tuáñra ARSA re kalar goríbolla zenin hotá ókkol social media mazé tulór, añára hínore fatta no di. Añárar ARSA r báiyain de tuáñrar hotá hínore fatta dito buli, tuáñra dhoraitó deri, tuáñrar hotá hín añára fatta no di. Tuáñra ARSA loi, ARSA ye militari loi uggúa hók goi, Mog loi uggúa hók goi, zeilla hoibó hók goi, añára hín loi forbodda no gorí. Kintu uggúa maincólla bálai gorí no farór, burai goríbolla kucíc no goijjó, politik hoóde nizor koumottú buzá foré, e Ruáingga zati politik no buzónor zoriya aziya añára eddúror tolat, edún dukkót, edún ocántir mazé fori giyói de. Acá gorír aziyar video bútore onoráre kessú hotá añí kúlasa buzái faijjí. Aziyar video añí eddúr fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor video bútore hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.